Цхьана замангахь цхьа стаг хиллера аьлла дуьйцу жайнахь, гӀайгӀане вевзина. Ша тӀаьхьарчийн долу декхарш дазделла, дашочу ахчанца 500 динаре кхаччалц хьаладахана хиллера цуьнан декхарш. Уьш юхадерзо гӀорасиза хилла, дӀадоьхуш берш дукха хилар бахьана долуш, цхьана совдегархо волчу вахана, цхьа хан-барам а хӀоттийна, хӀокху хенан чохь схьалур дара ша аьлла сацам бина, барт бина. Цуьнгара 500 динар ахча а даьккхина, оцу декхар долчарна дӀаделира цо. Буьйсанаш, денош дӀа а оьхура. Совдегархочуьнгара даьккхина долу декхар дӀалур ду аьлла тоьхна йолу хан-зама а яра герга йогӀуш, амма шен долахь я динар, я дирхӀам доцуш, готта хьаьвзина, доьхна хьал дара цуьнгахь. Диллина долу де тӀекхечира, декхаран хан схьахӀоьттира. НеӀаре веара декхаран да совдегархо шен даьхни дӀадахьа. Амма даьхни дацара, я даьхни кхочушдийр долуш хӀума а дацара. ТӀаккха совдегар къеда волчу вахара, къедане дӀаволхийра цо и. Ла а доьгӀна, къедано сацам бира: набахти чу вала веза и, декхар цо хьуна дӀадаллалц аьлла. ХӀай шен къеда, элира цо, кханалц дӀахеций хан лахьара ахь шена. Вахана шен хӀусамнене а, шен доьзале а хӀара болх буьйцур бара ша. Ша набахтехь сацош хилар хоуьйтур дара ша, цара шена сагатдийр доцуш. Къедано элира: хьан тешам хӀун бу, кхана хьо юхавогӀур ву аьлла? Шен тешам и Делан элча бу-кх, элира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ша юха ца вагӀахь, дуьненахь а, эхартахь а шена тоьшалла дан мегар ду хьуна, ша цуьнан умматах вац аьлла. Цу къамелана реза хилира къеда. И тешам а лаьрина, кхана юхавогӀур волуш и шен доьзална тӀе дӀавахийтира цо. Шен хӀусаме ша схьакхаьчча, хилларг-лелларг шен хӀусамнене дӀадийцира цо. ХӀусамнанас элира: къедана хьалха тешам и Делан элча хӀоттийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо веана хилча, схьавола, цунна салаваташ дохкур ду вай. Цуьнан беркатана Дала и бала дӀахьовзо ма мега вайна тӀера аьлла, шаьш шинна тӀехь наб толлалц, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дахкарца хан-зама яьхьира цара шиммо. ТӀаккха гӀенах и Делан элча гира цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: Ӏуьйранна хьо самаваьлча, гӀарин паччахьна тӀе гӀур ву хьо, шегара салам-маршалла лур ду ахь цуьнга. Ша боху алалахь цуьнга, ша цуьнгара лууш ву хьуна тӀера цо декхар дӀадалар. Нагахь санна цо хаттахь, ахь дуьйцург бакъдерг хилар билгало хӀун ю хьан аьлла, ахь цуьнга алалахь, цу балхехь ши билгало ю, ши Ӏаламат ду алий. Хьалхарниг, и паччахь шена хӀора буьйсанна хадош доцуш 1000 салават дуьллуш хилар ю хьуна, шозлагӀниг, дӀаяханчу буьйсанна и салаваташ дагардарехь галваьллера хьуна и. Ахь цуьнга кхаъ баккхалахь, и салаваташ кхочуш хилла шега схьакхаьчна хиларца. Ша самаваларца сихо йира цо гӀалин паччахьан гӀопе. Чу а вахана салам делла, шен къамел долийра цо: ХӀай гӀалин паччахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам-маршалла даийтира хьоьга, шена тӀера декхар хьоьга дӀало бахара-кх цо аьлла. Паччахьо хаьттира: Мел декхар ду и аьлла. 500 динар ду-кх, элира цо. Паччахьо элира: Ахь дуьйцучу къамелехь хьо бакълуьйш хилар хӀун билгало ю хьан аьлла. Ша бакъ хиларехь ши билгало ю шен. Хьалхарниг, хьо хӀора буьйсанна Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца эзар салават дуьллуш хилар ю-кх аьлла. Бакълуьйш ву хьо аьлла, цунах асар хилла вилхира и паччахь. ШозлагӀа билгало ю хьуна, элира цо, дӀаяханчу буьйсанна и салаваташ дагардарехь хьо вицвелла галвалар. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ боккху хьоьга, и салаваташ кхочуш хилла шега схьакхаьчна хиларца. Бакълуьйш ву хьо аьлла, велхар гуттар чӀагӀделира цуьнан. Шен белхалошка сихонца омра дира цо: юкъараллин дахна хӀусамера 500 динар сиха дӀало цунна. Шен долахь долчу дахнах кхин 2500 динар тӀело цунна. Делан элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деана долчу салам-маршаллин лерам беш. И даьхни схьа а эцна, сихо йира, цо къедана тӀекхача. Ша схьавогӀур ву аьлла белла тешам кхочушбан, и декхар дӀа а дала. Ша къеда волчу чоьхьа ваьлча, шен карахь ахчанах буьзна кисан тӀоьрмиг а болуш, ша схьавале хьоьжуш Ӏаш волчу къедано элира: «Ша дӀалур ду хьан декхар. ХӀара 500 динар хьан дӀадала деза декхар ду хьуна, хӀара 500 динар шегара совгӀат ду хьуна», – аьлла. Хьо бахьана долуш, хьан беркатан сийсара гӀенах и Делан элча гишйина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира-кх шега: «Оцу стеган декхар ахь дӀа а делла кхочушдахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь хьан декхар ша кхочушдийр ма ду», – аьлла. Къедан къамел чекхдаларций цхьаьна цӀеххьана веана совдегар чоьхьа ваьлла, къедане хьаьжна элира цо: «ХӀай нийсонан къеда, и декхар хьашт дац хьуна шена. КъинтӀера а ваьлла, и декхар цунна дити хьуна ша. Шегара 500 динар совгӀатана кхин а тӀе а дели хьуна ша цунна. ВаллахӀи, хӀай къеда, хӀара стаг бахьана долуш, сийсара гӀенах и Делан элча ма вайшина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Цо элира-кх шега: «Ахь цунна гечдина, къинтӀера а ваьлла и даьхни дитахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь хьан ледарлонашна Деле гечдар а дехна, хьуна шафаӀат дийр ма ду ша», – аьлла. Цара шена делла даьхни схьа а эцна, шен кийра тарлур доцчу доккхачу самукъадаларца хӀоьттина долу хьал дийца, 500 динар декхарехь хилларг, 4000 динар шен долахь долуш, шен доьзал болчу юхавирзира, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дахкаран беркат бахьана долуш. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала и салаваташ дукха дехкинчарах дойла вай.